Les lions, poème de Victor Hugo. Les lions dans la fosse étaient sans nourriture. Captifs, ils rugissaient vers la grande nature, qui prend soin de la brute au fond des entresours. Les lions n'avaient pas mangé depuis 3 jours. Ils se plaignaient de l'homme, et, pleins de sombre haine, à travers leurs plafonds de barreaux et de chaînes, regardaient du couchant la sanglante rougeur. Leur voix grave effrayait au loin le voyageur, marchant à l'horizon dans les collines bleues. Tristes, ils se battaient le ventre de leur queue, et les murs du caveau tremblaient, tant leurs yeux roux à leur gueule affamée ajoutaient de courroux. La fosse était profonde, et, pour cacher leur fuite, Og et ses vastes fils l'avaient jadis construite. Ces enfants de la terre avaient creusé pour eux ce palais colossal dans le roc ténébreux. Leur tête en ayant crevé la large voûte, la lumière y tombait et s'y répandait toute, et ce cachot de nuit pour dôme avait l'azur. Nabuchodonosor, qui régnait dans la Sûre, en avait fait couvrir d'un dallage le centre, et ce roi faux avait trouvé bon que cet antre, qui jadis vit les chats et les Deucalions, bâti pour les géants, servi pour les lions. Ils étaient 4, et tous affreux. Une litière d'ossements tapissait le vaste vestiaire. Les rochers étageaient leurs ombres au-dessus d'eux. Ils marchaient, écrasant sur le pavé hideux des carcasses de bêtes et des squelettes d'hommes. Le premier arrivait du désert, de Sodome. Jadis, quand il avait sa fauve liberté, il habitait le Cine, tout à l'extrémité du silence terrible et de la solitude. Malheur à qui tombait sous sa patte au poil rude. Et c'était un lion des sables. Le second sortait de la forêt de l'Euphrate fécond. La guerre, en le voyant vers le fleuve descendre, tout tremblait. On avait eu du mal à le prendre, car il avait fallu l'émeute de 2 rois. Il grondait, et c'était une bête des bois. Et le troisième était un lion des montagnes. Jadis, il avait l'ombre et l'horreur pour compagne. Dans ce temps-là, parfois, vers les ravins pour bœufs, se ruaient des galops de moutons et de bœufs. Tous fuyaient, le pasteur, le guerrier et le prêtre, et l'on voyait sa face effroyable apparaître. Le quatrième, monstre épouvantable et fier, était un grand lion des plages de la mer. Il rôdait près des flots avant son esclavage. Gur, cité forte, était alors sur le rivage. Ses toits fumaient, son port abritait un amas de navires mêlant confusément leurs mâts. Le paysan portant son gomorre plein de manne s'y rendait. Le prophète y venait sur son âne. Ce peuple était joyeux comme un oiseau lâché. Gur avait une place avec un grand marché, et l'Abyssin venait y vendre des ivoires, l'Amoréen de l'ambre et des chemises noires, ceux d'Ascalon du beurre et ceux d'Acer du blé. Du vol de ces vaisseaux, l'abîme était troublé. Or, ce lion était gêné par cette ville. Il trouvait, quand le soir il songeait immobile, qu'elle avait trop de peuple et faisait trop de bruit. Gur était très farouche et très haute. La nuit, 3 lourds barreaux fermaient l'entrée inabordable. Entre chaque créneau se dressait, formidable, une corne de buffle ou de rhinocéros. Le mur était solide et droit comme un héros, et l'océan roulait à vagues débordées dans le fossé profond de 60 coudées. Au lieu de dogues noirs jappant dans le chenil, 2 dragons monstrueux pris dans les joncs du Nil et dressés par un mage à la garde servile veillaient des 2 côtés de la porte de ville. Or, ce lion, c'était une nuit avancée, avait franchi d'un bond le colossal fossé et broyé, furieux, entre ses dents barbares, la porte de la ville avec ses triples barres et, sans même les voir, mêlé les 2 dragons au vaste écrasement des verrous et des gonds. Et, quand il s'en était retourné vers la grève, de la ville et du peuple, il ne restait qu'un rêve. Et, pour loger le tigre et nicher les vautours, quelques larves de mûres
sous des spectres de tours. Celui-là se tenait accroupi sur le vent. Il ne rugissait pas, il broyait. Dans cet antre où l'homme misérable avait le pied sur lui, il dédaignait la faim, ne sentant que l'ennui. Les trois autres allaient et venaient, leurs prunelles, si quelque oiseau battait leurs barreaux de son aile, le suivait. Et leurs fins bondissaient, et leurs dents mâchaient l'ombre à travers leurs cris rauques et grondants. Soudain, dans l'angle obscur de la lugubre étable, la grille s'entr'ouvrit. Sur le seuil redoutable, un homme que poussaient d'horribles mains tremblantes, d'horribles bras tremblants, apparut. Il était vêtu de linceul blanc. La grille referma ses deux battants funèbres. L'homme avec les lions resta dans les ténèbres. Les monstres, hérissant leurs crinières, écumants, se ruèrent sur lui, poussant ce hurlement effroyable, où rugit la haine et le ravage, et toute la nature irritée et sauvage, avec son épouvante et ses rébellions. Et l'homme dit, « La paix soit sur vous, lions !» L'homme dressa la main. Les lions s'arrêtèrent. Les loups qui font la guerre aux morts et les déterrent, les ours au crâne plat, les chacals convulsifs qui pendant le naufrage errent sur les récifs, sont féroces. L'hyène infâme est implacable. Le tigre étant sa proie et d'un seul bond l'accable. Mais le puissant lion, qui fait de larges pas, parfois lève sa griffe et ne la baisse pas, étant le grand rêveur solitaire de l'ombre. Et les lions, groupés dans l'immense décombre, se mirent à parler entre eux, délibérants. On eût dit des vieillards réglant indifférents au froncement pensif de leurs moustaches blanches. Un arbre mort pendait, tordant sur eux ses branches. Et grave, le lion des sables dit, « Lion, quand cet homme est entré, j'ai cru voir les rayons de midi dans la plaine où l'ardent semoun passe, et j'ai senti le souffle énorme de l'espace. Cet homme vient à nous de la part du désert. » Le lion des bois dit, « Autrefois le concert du figuier, du palmier, du cèdre de Lyeuse emplissait jour et nuit ma caverne joyeuse. Même à l'heure où l'on sent que le monde se tait, le grand feuillage vert autour de moi chantait. Quand cet homme a parlé, sa voix m'a semblé douce, comme le bruit qui sort des nids d'ombre et de mousse. Cet homme vient à nous de la part des forêts. » Et celui qui s'était approché le plus près, le lion noir des monts, dit « Cet homme ressemble au Caucase, où jamais une roche ne tremble. Il a la majesté de la classe. J'ai cru voir, quand son bras s'est levé, le Liban se mouvoir et se dresser, jetant l'ombre immense aux campagnes. Cet homme vient à nous de la part des montagnes. » Le lion qui, jadis, au bord des flots rôdants, rugissait aussi haut que l'océan grondant, parla le quatrième et dit « Fils, j'ai coutume, en voyant la grandeur, d'oublier l'amertume, et c'est pourquoi j'étais le voisin de la mer. J'y regardais, laissant les vagues écumées, apparaître la lune et le soleil éclore, et le sombre infini sourire dans l'aurore. Et j'ai pris, ô lion, dans cette intimité, l'habitude du gouffre et de l'éternité. Or, sans savoir le nom dont la terre le nomme, j'ai vu luire le ciel dans les yeux de cet homme. Cet homme au front serein vient de la part de Dieu,
quand la nuit eut noirci le grand firmament bleu. Le gardien voulut voir la fosse, et cet esclave, collant sa face pâle aux grilles de la cave, dans la profondeur vague aperçut Daniel, qui se tenait debout et regardait le ciel. Et songeait, attentif aux étoiles sans nombre, pendant que les lions léchaient ses pieds dans l'ombre.